Күнәкші болсын. Сез жаңылыққан кез өлі беруіне қарайсыз, бұл сатқа қабартымалқарын жешеуінде болған бір қауымағана ішпілі, сізін мен жаңылазылан Мариям шағыры етемі. Москвада Беркен Россияны президиумыны кез өлі жиылында қыралда асламы спортыны айнатуыны үсінден барғанды сөз. Видеоконференция қалда өткен кенешке регионла барда қатышқандыла. Беркен Россия Эльшколада спортзалан жаңыртуыла байламлы проектны бардырып башлайды. Видеоконференция қатышқалап суатта республиканы білім берген учреждениеларында спорт майдала аздыла деп жасығандыла. Спортзалан жаңыртырға керек ақчаны регионлаға федерал бюджеттен берліктілі. Қабартымалқарны спорт министрі Аслан Афаунов әлліде спорт еге айнымағанын чертіп жасығанды. Адамла физкультура бұл аслам қалда күрешіп башлар үшін немадарлы қайранырға болғыны үсінден де көз қарымларын белгілегенділі жиылғалла. Сөз үшін озған жыл муниципалитетлені барында да орамлада тренажерла орнатылғандыла. Болса да, ол да спортыны асламлы қалда айнауына себеплік етмегенде дегенде түз болыр, депті белгілегенділі. Ан себеплі районлада әлледі де спортлы күрешкелен саны көп болырна біріккен Россияны жаңы проекты себеплік етерге кереген аңылай, аны белгіленген чатыңылы бардырға керекті депті черткенді Аслан Афаунов. Нартқаладан Железноводск шахарға төбен Черекелден школчы Сабилені ашырғандыла. Еске салайым, 21 февральда республикалы клиникалы больницаға хлордан отравление болғанға қорқубла 20 саби түшкен әлі. Бірненше күннен асаусызлан санын 70-тен де атлағанды. Қабартымалқарыны башшысыны құлығын толтырған Юрий Коков Сабилен саулықларын келендірге 1 миллион сом ақча бөлірге бұйырған еді о заманда. Екі екіні ішінде 70 саби реабилитация өтеріктілі. Аладан 27-сін автобуслаға түзілі район больницадан келтіргенділі. Школчуланы біргелеріні медиклі М4 ана кеткенділі. Сабилен саулықларыны келендірге ашырғалан санда республикалы правительствоны башчысыны орын басары Руслан Фировта болғанды. Железноводск шахарда школчула саулықларыны келендірлік санаторийді Сабилен саулықларына керегіче қарарықтылы болушлық берліктілі. Қабартымалқарыны саулық сақлау министерствасының басшысыны орын басары Галяна Алена токсикологла бардырған тентулеге көре отравление болғаны болмағанда белгілі түйілдіп суатта. Сабилен неден ауырғаларын сүт медицина экспертиза өттіргеннен сұра аңыларға белірге болық бұз дейді. Сабиле барлық салют атлы санаторийді алаға саулықларыны келендірге оқырға білім алырға да оң беріліктім. Төбенчерекіне орта школуа үсіпіздегі айны 11-ні дәрішілері күтілді. Бүгін Сочиде паралимпиялы ойыла башлянады, ала инерлікте 20 сағатта Фиш стадионда бұ ұлы байрам башлянады. Ана сұра қараучыла қонақлада олимпиялы ойыланы түкеніне баралықтыла паркта солырға, жүрірге экскурсия етерге де керегіче. Жетшер үшін олимпиялы парка 16 сағаттан кеч қалмай келгіздеп тілейділе құрау комитетті. Паралимпиял ойланы қуаншылық алды ачылуына да алғарақтан келіп кесігізіні жерлергізде ұлтырғыз Фиш стадион ашық жерді әмді күнні қалы қалай болса да анда салқан болуында ұнытмағыз депті әске саладылы құрау комитеттен. Әнді еке ұйықны чінде паралимпиял ойылада башқа-башқа қыралайын келечілері алчылығы үшін әрішеріктілі. 22-ші қыш олимпиялы ойылада Расейлі спортшула біріншілі болғалары бітеу құралыны үхтемлендіргенді. Паралимпиялы ойылаға қатшықалыдан да Расейлі қараучула жаланда хорлам сақлайдылан. Тамбланан чекте малқар халқы туған жерлерінен зор ба Орта Азия ғыбла Қазақстанға көчірілгелі 70 жыл толғанын белгілейділі. Аныбла байламлы республикада бір қауым ішбардырға белгіленген әді. Тамбланан чекте политикалы репрессиялы да азап чеккерлен мемориаларын алында әскері үшілі өтеріктілі. Мемориалын алында республикан жемуаты митинг өттірліктім. Зыбла мечілян кезімне ескермесіне гүл қысымна салықтыла. Бүкінгі жоралап көрмечті ашылады. Екі жылын ішінде музейіні ілму ішчесі Үлбашлан Софият бірінші бітеу дүния ұрышыны жылларында Қашқатау әліне тарықыны үсінде материалла жиғанды. Ол материалла тарықта бола келген көп ішіні үсінден хапарлайдыла, ачықлайдыла. Қашқатауда Георгий жорға тиішілі болған 5 кавалер болғанды аладан бірі Фенділян Заур 20 жылында кавалер болған еді. Көрмішті Сталинград қазауатына 75 жылына жоралыңын бөлімді құралығанды, ол ұршыға 25 талу жашта қатышқан әлі. Мечілян кезімінің жашау шығармачылық жолы бұл байламлы Афганистанда өткен ұрыш бұл байламлы экспозиция бұлада шағыр еленірге болуқтыла музейге келгелі.
біздің бері бізге бөлінген заман бұшалады. Бұсатта күнні қалы, баш күн жаңылықлауды сақлайма. Қуанчы бату бешейік. Бүгін қабартымал қарда күн бұлтыл бола чыла тұрлықты, күн дүзді ұскрайында 4 градус, Меңгетау тересінде 1 градус суықлық, Тырнауызда 5, Бақсан, Чегем, Нартқала шахарлада 4, Май Эмпрахладына райолада күн дүз 5 градус, Терк Эмлескен райолада 6, Қашхатауда 4, Найчықтеді күн дүз 4 градус деп білдіреділі күннің халына қараучыла.